Blue Tiger Channel ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับช่อง Blue Tiger Channel เช่นเคยโอเคไปต่อเควสหลักเควสหลักเลยนี่มันต้องมีทางขึ้นไปชั้น2อ้าวลงอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างอ๋อ Hey, you. Yeah, you. Want to be famous? Spencer's Choice Free Sliced Bread. It tastes fresh because it was. God. Yep. Yep. Oh. Oh, yeah. Huh. เควสมีการอัปเดตแล้ว Best find this week. Go. ทำไมผมต้องไปหลายที่จังวะ อ้าวกลับมาหายม้อยอีกทำไมเนี่ยอ้าวเจ็บเฉย What's gone into block mine? You must be joking. This property is off limit. This. That's funny. เข้าไม่ได้ Mom, something's not right. อ้าวตกน้ำเป็นเขตห่วงห้ามเหรอห้ามเข้าพอผมเข้ามันก็เลยมาไล่ล่าผมเนี่ยไม่ได้หาเรื่องผมเองประชาชนคนธรรมดาที่มาวุ่นวายลุกหลงไปด้วย Practice discipline. Safety is ยันก็ตายไปด้วยปืนมันแรงขนาดนั้นเลยวิ่งสิวะ
ก็ว่าจะสันติวิธีอยู่หรอกแต่ว่ามันยิงผมก่อนสันติวิธีไม่ใช่ทางออกคือเหมือนยิงแห่กันมาเรื่อยๆเนี่ยประชาชนคนธรรมดาก็คือฆ่าได้เลยว่างั้นไปไม่ได้พวกนี้คือยิงได้หมดเลยมาหลบหลังไอ้หมอนี่ได้ไหมโอ้ยโดนผมรู้สึกว่าพวกนี้มันจะทำอะไรผมแทบไม่ได้เลยนะได้กุญแจแล้วเข้าไปI'm taking cover. ไกลโคตรมัวเลยขึ้นทางไหนได้วะทางออกบันไดอยู่ไหนลิฟต์ก็ได้นี่ไง How did you get in here? You. โทษทีฉันฆ่าลูกน้องแกไปเยอะมากเลย What? เพราะว่ามันยิงฉันก่อนไงล่ะแล้วแกอยากจะเป็นไรต่อไปถ้ามันไม่ยิงฉันก่อนฉันก็คงจะไม่ทำแบบนี้นี่ใช่ไหมก็ขอเข้ามาดีๆแล้วไม่ให้ไง System activating. วงปืนมายิงให้หมดเลยก็วอนกันซะขนาดนี้ต้องจัดให้ What? Gotta get down! ว่าจะคุยได้ก็คุยไม่ได้เพราะว่าผมฆ่าคนของมันไปเยอะมาก
ตาย2ถ้าคนชนคนธรรมดาเนี่ยก็ตายแล้วก็เอาของมาซะเลย เดินไปเดินมาอยู่ได้น่ารำคาญล็อกอย่างนั้นเหรอล็อกทำไมเนี่ยGood afternoon. I'm Chairman Rockwell, and I'm here to address a serious issue facing us. As you all know, our colony has been successful beyond our wildest dreams. Unfortunately, we've recently discovered that our food supply will not be able to sustain Halcyon's population in the long term. Everyone will die. Everyone will slowly stop living from malnutrition. But we're doing it together, and that's what matters. I fucking swear, if someone doesn't give me something to read that will placate the masses soon, all of you will find yourselves violently unemployed. But I can assure you there's nothing to fear. ทำไมต้องมาฟังมัน We've พูด got a ด้วย solution. It's called the Lifetime Employment Program. น่ารำคาญโอเคเวทนี้มันจบแล้วเวทต่อไปได้ไอ้ขวางยิงทิ้งให้หมดใครไม่เกี่ยวก็ถอยไปถ้าไม่ถอยก็ต้องตายอย่างเดียวนั้นสวัสดีคนอื่นเขาตายกันหมดแล้วแล้วคงไม่ปล่อยพวกแกไว้เหมือนกันตายกระจกบริษัทรวมถึงคนในเมืองนี้ด้วย
Take him down! Here I come! Open fire! โอ้โหยิงนัดเดียวตาย3พอเป็นศัตรูตามเนื้อเรื่องหลักแล้วคือไม่เท่าไหร่เลยสู้ศัตรูใน DLC ไม่ได้เลยนี่แหละหลังจากที่ผ่าน DLC มาได้คือเขาจะแข็งแกร่งมากถ้าเล่นแบบ normal นะศัตรูแทบทำอะไรไม่ได้ยังไงผมก็ต้องไปจากที่นี่อยู่แล้วเริ่มจบที่ผมกอดเองช่วยไม่ได้มันวอนกันเองไปไหนกันเหรอไม่มีของอะไรเลยเหรอแย่เลยนะแบบนี้ก็แต่มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยไม่ได้ให้ขับยานแต่ให้เข้ามาข้างในพอเข้ามาข้างในแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรNot so fast! What do you think? Well, I never! อะไรที่จะมารีดไถกันจากฉันงั้นล่ะมีทางที่เข้าไม่ได้เว้ย Hey, did Tillman get transferred or something? That's right. You weren't here when it happened. Some UDL สองคนนี้ไม่รู้ officers เรื่อง took รู้ him ราว into อะไร custody. Oh, law, what did they take him for? UDL's been questioning anybody with ทางไหนวะ connections to Phineas Wells. And, well, ข้างบนก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย Lunch with the guy. ไปทางไหนล่ะล็อกไปไหนแล้วไปเอาอะไรไกด์ชี้ไปทางไหนชี้มาทางนี้ข้างล่างมันต้องมีทางลงไปข้างล่างสินะแถบม่วงๆนี่คืออะไรวะ
ยังไม่โจมตีผมก็เลยไม่ทำอะไรมันล็อกไว้เหรอมันเมื่อกี้มันใกล้จะถึงแล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่ออะไรวะอ๋อทะลุมาตรงนี้ได้มีล็อกต้องไปทางอื่นไม่ไกลเท่าไหร่ Got a promotion coming. I can feel it. No visit. Intruder! Bring him down! Please don't know. Where am I coming from? ไปหาเป้าหมายต่อดีกว่าอีกไม่ไกลเท่าไหร่แต่จะไปยังไงขึ้นบันไดมาทางนี้มันเหมือนเป็นระบบพลางตัวไงต่อวะขโมยโอ้อะไรเนี่ยมีมนุษย์ทดลองอยู่ในหลอดแก้วเราขโมยของอะไรบางอย่างไปในชั้นที่สูงกว่านี้น่าจะต้องออกไปมั้งพวกนี้มันเกาหลีเองมันวอนกินเท้าผมรอดมาได้ไงเก่งเกินไปหรือเปล่าพลางตัวทำงานทำไมทำงานเพื่อ300 เมตร
โอเคกลับยานได้ละอ้าวมีศัตรูอยู่ใกล้ๆอย่างนั้นเหรอนี่หรือเปล่าถ้าทำอยู่ได้หรือยังตายกันเกือบทั้งเมือง You killed the ที่นี่ We've arrived at Phineas's orbital lab. I've kept myself busy. You said yes. What? I know you're wondering why I'm doing all this. Why I believe the people on the Hope are the answer to the colony's problems. The Hope is carrying some. Oh, great. ให้ทำเควสต่อไปได้ไล่ไปเรื่อยๆเลยเล่นแต่เควสหลักแล้วทีนี้ใช้เควสช่างหัวมันละจริงๆผมอย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงของคลิปแรกๆเลยของพาร์ทแรกๆเลยที่ผมพูดถึงก็คือผมไม่ค่อยชอบเกมที่มันเนื้อเรื่องมันออกไปท่องอวกาศอะไรเงี้ยแต่จะออกไปชอบแนวโลกล่มสลายมากกว่าอย่างพวก Fallout อะไรเงี้ย Captain, I hope โอ้สถานที่ใหม่ we have arrived at the Hope. You, if for the sun, you, the, oh, ถึงโฮมแล้วควรจะนอนพักสักหน่อยนะ8 ชั่วโมงเหมือนเดิมเพื่อลดอาการติดยา โอ้โหฟ้าร้องหนักมากตอนนี้ไม่ใช่
security roles security area and areas with security. Searching for unauthorized. Investigating. Can you hear me, Captain? I find myself glad to have no olfactory system. Destroyed. Searching for unauthorized persons. I'm gonna go. Patrol initiated. That's the Hope's computer up ahead. I'll admit, I am curious to what... Greetings, Captain. ADA. That is... But that is a... Yeah. You should not... Oh, good. We are still alive and have successfully skipped into Terra 2's orbit. I reported as much to Phineas Wells, but he has not responded. Perhaps you should check in on him.
Captain, I am receiving a... Captain, The board is here. The board. it... How... What? As... Good... Now arriving at Phineas's top secret orbital lab.
pleased to inform. Attention. Transmission. Mm-hmm. The captain did right by us. Now, the board will never own Groundbreaker. Not while I breathe. Go on, Mardad. Something's not right. Waste of company ammo. The captain did right by us once. The board will never own Groundbreaker. Not while I breathe. Push on, Mardad.
investigating.
Take him down! After all you've done, you're... So... I... It... Get me out of here! You don't know how glad I am to see you. You lunatic. You broke into the board's own fortress and killed... You... We're... The OSI teaches that everything in the universe happens according to the grand plan. But the stranger that arrived in Halcyon was an unplanned variable. From the moment he landed in Emerald Vale, his actions altered the course of history. The events on Tartarus brought about the end of the board's คลิปนี้ผมเล่นมาตั้งนาน But the board's mistakes would haunt the colony for แบบ decades. เงียบๆเล่นแบบเงียบๆมาก
The damage they left behind สุดท้ายจบแล้ว would require the work of a generation to repair. คือมัน Dr. Phineas หู Wells ฟังผมมัน began reviving a ไป handful ปิด of ไม the ค์อัตโน host มัติ colonists. ผมเพิ่งจะเห็นนะเนี่ยได้ Engineers, จบแล้วเพิ่งเห็น scientists, technicians, and intellectuals. โอ้อะไรวะ They were among the brightest minds ก็เลย the จะ Earth เงียบ had ๆหน่อยไม่ ever มีเสียง sent ผม out to the พูด stars. จนเมื่อกี้นี่แหละ The Hope scientists and Sanket. engineers woke up in a colony descending headlong into total collapse. With no ผม way ก็นึกว่า to เสียงมัน return เข้า to Earth, ปกติที่ไหนได้ they had no ไม่ choice ปิดไว้อยู่ but to band มัน together ปิดเองอัตโนมัติ and อะ devote themselves to the cause of saving จากมันวะ Halcyon. The people of โอ Halcyon เค were จากที่ผม nothing if not เล่นมา hardy. เมื่อกี้นะถึ In ง the จะมี absence เสียง of the ผมพูด board's อะไรก็ตาม authority, many of the colony's settlements banded together with a single purpose in mind: survival. ที่ยิงกับพวกเมื่อ Life กี้ก็ was คือ especially hard ผ in ม the years to come. เข้าไปในเขตของพวกมัน Some แบบไม่ได้ตั้งใจแล้วมัน towns โจมตี dissolved ผ by ม attrition ก็เลย and ปล่อยศึกเลย starvation. บูแหลก But แต่ most นั้น of มา them ไม่สนอะไร found a ฆ่าอย่าง way เดียว to carry on. ใครขวาง In ตาย the years to come, Halcyon was forced to reckon with สุดท้าย its ลุงโดนจับ newfound freedom. The board ก็ was ตามไป gone, ช่วยลุงได้สำเร็จ and for better or worse, the colony ก็เป็น was ตัวละครสำคัญ responsible ที่ for its own destiny. ปล่อยเราออกมา Left unchecked, จากการ the ถูก war แช่ on แข็งนะ Monarch consumed both แต่ถือว่าเป็น MSI ผู้มี and พระ the คุณก็ได้มั้ง iconoclasts. ก็เลย And when the แกโดนจับ sulfur ก็ไปช่วย cloud แกหน่อย settled, only ต stragglers อนนี้ from ตัว both การใหญ่องค์กร factions ใหญ่เมื่อกี้ remained. ผมไปถล่มมาเละแล้ว Some found their way to ตัวมัน Sublight, เองด้วย some to Terra 2, and some lived their final จากที่ years ผมเล่นมา fighting หลาย for ๆพาร์ท food เนี่ย in นะ the ผมว่า wilderness. มันก็สนุกระดับหนึ่งแต่ Only the ผมไม่ beasts ชอบเกมแนว remained. Sublight ตะลุยอวกาศ Salvage เท่าไหร่ adapted to the ผมเกิด changes ภายใน in อวกาศ Halcyon, ผมชอบเป็น shifting แน their ว business พวก model ผลิต to อย่าง suit the times. พอ Their เอา claims of legitimacy were Wasteland อย่างเงี้ย scrutinized, but ultimately unquestioned. คือ Lilia เกมเหล่านั้น Hayden มัน would ยัง continue ไม่ได้ to ใส่ protect ไป her จ๋าขนาด family as นี้ ruthlessly as ever. ยังไม่ได้ออก After returning to ออกนอกโลก Edgewater, อยู่ the ใน deserters ดาวโลกอยู่ negotiated workplace reforms with Reed Dobson, including a single day of rest, which came to be known as a weekend. As the มัน world around เล่า him ตอนจบก็ changed, เล่าเหมือนกันกับ Dobson พอ found เอา himself pining for the old Because they- days. He was known to spend ว่า his สถานที่ weekends ที่ in เรา a เคยไป cantina, ปัจจุบันหลัง nursing จาก one นั้ of น the มัน few เป็นยังไง remaining bottles of Zero เกิด G, อะไรขึ้น and ขึ้นอยู่กับ repeating การ to กระทำของ himself, เราที่ทำเอาไว้ "It's not the best choice, it's Spacer's choice." As for มันก็จะส่ง Adelaide ผลให้กับ McDevitt, she tended to her garden in สถานที่ต่าง solitude ๆ for หรือ another กลุ่ม year ต่าง before passing away. ๆ ผมไม่รู้ Her ว่าผม body was discovered some รู้สึก months เริ่ม later เบื่อ when เริ่ม Reed เบื่อ Thompson paid her a ก็ visit เลย in an รีบ effort เล่น to ให้มัน make จบๆไป amends. Her remains ไล่ were เควสหลัก buried อย่าง in a เดียว place บู of แหลก honor underneath the เจอ floor ใครขวาง of the ยิง Edgewater ถึง Cannery. บอสฆ่าบอส Reed จบ believed this was what she always wanted. แค่นั้ Under น the เลย leadership of Junlei Tennyson, the groundbreaker held firm เข้าถึง against ตัวบอสได้ก็ corporate จบ influence. ตอนแรกผ The มนึกว่า ship's บอสจะเก่งกว่า mechanical นี้ stability gave Junlei the time แต่ to educate a หุ่นยนต์ promising ของมันน่าจะเก่ง generation of เอาเรื่องอยู่แต่ว่า engineers ผมอัพมา schooled in her family's อัพเลเวล tradition. มาสูงแล้วก็อาวุธผมเป็น The ระดับสูง future มา of ก the แล้ว groundbreaker ก็เลย looked promising. ง่าย The rediscovery แต่ of ถ้า the hope ถ้าเผลอ and the ถ้าพลาดก็ตาย abandonment ได้ of the ง่ายเหมือนกัน lifetime employment program forced Byzantium to come to terms with some uncomfortable อย่างที่ realities ผมตายใน about คลิป the บ่อย state of Halcyon. While คือบางทีมันมองไม่ Byzantines เห็ were นมัน reluctant to ไม่รู้ว่า surrender ตัว the มันมาจาก luxuries ข้างหลัง they'd grown accustomed แล้วมัน to, โจมตีได้เร็วมาก board's โจมตีเร็ว diminished authority ได้เคลื่อนที่ gave them little ได้ choice เร็ว in the matter. คือมันแรงมาก Nearly everyone แล้ว had พอ to โดน learn ยิ to งจาก make ข้างหลัง do with less. Some ว่ามั่นใจ even had ว่า to ตัวเอง get เก่งไง jobs. It มันจะ was ตาย a ง่าย dark ใช่ไหม time indeed. มันก็ไม่ได้ตายง่าย Even ข the นาดนั้นแต่ Gorgon บางทีศัตรูปืน asteroid, แรงๆมากๆก็ though มี a distant enigma มัน to ยิง most เรา of จากข้างหลังไม่ Halcyon, กี่นัด felt ก็จ the บ aftershocks of your actions. แต่เราก็ The เหมือนกันเราก็ destroyed ยิงมันไม่กี่นัดมันก็ตาย Adrenal เหมือนกัน synthesizer became a symbol of the board's cruelty and a rallying point for ถ้าเล่า Wells แบบเนี้ย and his จบแน่นอน scientists as they sought to build a more humane, ethical Halcyon. เกมนี้ผมได้ฟรี They จาก cleared the dead from อีพิก Gorgon's เกมนะ มัน laboratories ช่วง and ที่มันแจกพอ repurposed ดี them to aid in the crucial work of solving the ก็เคย colony's คิดจะซื้อเล่น nutritional crisis. เกมนี้แต่ก็ The ดีแล้วแหละ Gorgon Project's final explosive ก็ end ไม่ได้สนุกข was นาดนั้น bittersweet for Olivia Ambrose. ที่เขาแจกฟรี She ก็โอ wandered เค the colony's ห fringes รือว่าเป็นเกมดีเกม alone, หนึ่ง searching for others like her ถ้าใครชอบ who ชอบอว despised the กาศน่าจะ board ชอบอยู่หรอก and meant to destroy them. In แต่ผมไม่ time, เท่าไหร่อะ she found Phineas Wells and his cadre of scientists, and she
join them in their efforts to save Halcyon. For a while, she even knew an uneasy peace. But for all that, Olivia found purpose in Wells' project. She was always haunted by the memory of her daughter, Minnie.
who hadn't lived to see the better world they were building. She never did forgive herself for the horror her work had wrought on Halcyon, but she remembered fondly the daring captain who'd put an end to it at last. In spite of everything, the Gorgon asteroid remained a sobering reminder of the potential for progress and disaster in humanity's most ambitious efforts. The Rizzo's company in Halcyon dissolved after the collapse of the board. Needless to say, the launch of Spectrum Brown was indefinitely delayed. A stockpile of Spectrum Brown remains buried deep beneath the ruins of the old distillery. เล่าแต่ละฝ่ายอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอย่างยาว With the dissolution of the board, มาเป็น Ruth แต่ละค Bellamy น found herself without the two แต่ละดาว constants in her และ life, เหตุการณ์ Byzantine culture and her sister Belinda. In the face of this new reality, she struggled to find a direction for her life. The colony had moved on from Halcyon Helen and would require new heroes in the years to come. And so Ruth Bellamy decided it was time to exit stage left. She quietly disappeared from public view. The dissolution of the board did not mean the dissolution of the ambitions of Cedric Kincannon, the charismatic leader of Sublight Underground. Cedric offered Slug's transportation services to the newly thawed colonists and set to work ferrying resources and food wherever they were most needed. For better or worse, Slug headgear became fashionable in the following years. As the board began to disintegrate, Spencer วิธีการเล่าเรื่อง Woolrich ก็ found himself at a crossroads. เล่าเรื่องตอนจบก็แบบ Cling พอเอา to สาม what พอเอาดี little ด้วยกันเลย stardom remained to him, or help usher Halcyon into its new แม้แต่ future. To the พอเอา surprise ลอน of ดอน many, ก็ perhaps himself most of all, Spencer ก็เล่า chose แบบนี้นะ the ต latter อนจบ option. Having learned a ทั้งตอน variety จบ of ตอนเริ่มเลย gifted ล่ะ skills in the many different roles played มันเล่าแบบเนี้ย throughout his lengthy career, Spencer founded a radio serial dedicated to staying alive despite the odds. His subjects included how to survive violent encounters with only grazing wounds, เล่าแต่ละฝ่าย dispense ว่า pithy ใครเป็นอะไร one-liners ยั for งไง tense บ้างหลังจาก scenarios, เหตุการณ์จบ and, of course, how to look good doing both. After a brief attempt at dating Helen as one person rather than two, which both Bertie and Helen found too strange, Bertie struck out on his own to try his hand at raising woolly cows. Many of his former Rangers teammates soon followed, accompanied by the woolly cow the team had originally plied with alcohol. The dairy farm thrived under Bertie's leadership and care. The dairy rangers privately believed that the woolly cows softened Bertie's temper considerably, although the only one brave enough to say this to his face was promptly headbutted. Due to the board's dissolution, many of the Prophet's old customers no longer found quite the same value in productivity seminars that they once had. With her business drying up, the Prophet chose to take her followers down a new path. Months later, salvagers on Eridanos found clues leading them to a seemingly abandoned bunker out in the wilderness. Inside, they discovered horribly mangled corpses, sacrificed to a blood-scrawled portrait of a sprat-headed deity. The Prophet was not among the bodies. The story of Felix Millstone ended when he parted ways with his crew. No one knows if he survived in the years to come. Every now and then, a new story involving head injuries and tossball sticks made the rounds. After Parvati left the crew of the Unreliable, little was heard from her again. She exchanged occasional messages with Ada, but they were light on details and grew increasingly infrequent. Months later, her name appeared on the manifest of a research vessel that vanished during an unexpected solar storm.
As hard as she tried to drink them away, Nyoka's memories eventually overcame her. Traveling with the crew served as a constant reminder of the family she'd lost, and so she eventually returned to Mana to get back to what she found most comfortable: the deep end of a bottle and the far end of a trail. Few have seen her since, but travelers often swear they hear her and her machine gun in the night, screaming swears and spitting bullets. Before his untimely death, Captain Alex Hawthorne had plans to restore and modify, for combat purposes, a sanitation and maintenance automechanical that he'd found in a state of disrepair in Emerald Vale's scrapyard. That unit remains broken down and forgotten in the unreliable supply closet to this day. Though Minister Clark was eventually released from house arrest, long years of isolation left him a changed man, little suited for bureaucratic work or for the colony that was changing around him. He remained in his estate largely by choice, fading from public view. As for Dr. Phineas Wells, he spent his remaining years in his orbital lab. Though he was always haunted by the failures of his past, he was determined to make things right by building toward the future. Dr. Wells was able to revive many more scientists and engineers than he first expected, thanks to the additional batch of chemicals you stole from the ministry. Wells never forgot about the human lives that were lost in acquiring these chemicals. The revival project was hard and painful work, but in the end, despite limited resources, over half the Hope's colonists were successfully revived. Even after Wells passed away, the Hope scientists and engineers worked night and day to pull Halcyon from the brink of collapse. Their efforts continue to this day, which may be reason enough for optimism. Dr. Wells laid the groundwork for the project to save the colony, but he would never live to see the fruits of his labor. He passed away a few years later. His work was carried on by the scientists and engineers he revived. Life will never be the same in Halcyon. It is widely agreed that the colony has a chance of stabilizing within a generation, owing to the hard work and determination of the surviving colonists. Recovery is a distant goal, and the path is long and uncertain. But the people of Halcyon carry on, determined as ever. And what about you, the unplanned variable in the history of Halcyon? You brought an end to the chaos on Tartarus and proved yourself the most capable leader left in the colony. You administered the colony in your own image. With the old power of the board destroyed, a new government of Halcyon rose with you at its center. With your steady hand, you guided Halcyon through the turbulent years that were to follow, and helped ensure the survival of the colony until the end of your days. No one knows what's happened to Earth, and no one knows what the future has in store for Halcyon. All we know for certain is this: the name of the Unreliable and that of its intrepid captain will remain the subject of countless stories for years to come. มันไล่เล่ามาจนครบทุกฝ่ายแล้ว ไปขึ้นเอ็นเครดิตโอเคครับเกมนี้จบไปสักทีนะคือมันไม่ใช่แนวผมจริงนะเกมแนวอวกาศผมไม่ค่อยชอบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอย่าง Star Wars ผมก็ไม่ได้ชอบไม่ใช่ FC ของ Star Wars เลยนะก็เคยดูบ้างสมัยเด็กๆแล้วก็เกม Famicom ของ Star Wars ก็พอรู้จักบ้างไม่เคยเล่นเลยนะมันไม่ชอบนะใช่ไหมพอลองเล่นดูเห็นว่าเป็นของค่าย Obsidian มันก็พอได้สำหรับคนที่ไม่ชอบอวกาศแบบผมนะมันก็พอได้แหละเล่นได้ครับพอได้ก็สนุกระดับหนึ่งแต่ผมเล่นไปสักพักผมรู้สึกว่ามันเริ่มน่าเบื่อไงไม่รู้มันไม่เหมือนพวกFalloutอ่ะFalloutผมเล่นแล้วมันอินถึงจะเป็นค่ายที่เคยทำFallout1เป็นคลาสสิกกันแต่
ราคาเต็มมันก็1,000 กว่าเลยมั้งจำไม่ได้ในอีพิกเกมเขาแจกเนี่ยมันแปลกดรับมาเพราะว่าเห็นชื่อค่ายแต่แนวเนื้อเรื่องออกนอกโลกไปอวกาศอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้วโนแมนสกายแม้แต่ Starfield ของ Bethesda เองเนี่ยจริงๆผมค่อนข้างให้ความสนใจน้อยเลยแต่ถ้าเป็น Fallout 5 Elder Scrolls 6อะไรเงี้ยอันนี้คือน่าสนใจมากแต่ถ้าเป็น IP ใหม่อย่าง Starfield เนี่ยผมก็สนใจอยู่บ้างแต่ไม่เยอะรอลดราคาลูกเดียวอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ